Total na 479 personahis gikan sa man iba-ibang law enforcement units ang ipigtaltag sa Banwaan kan Libon para sa barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE ngunya na aldaw. Kumpwesto inining kapulisan, militar, Special Action Force asin Philippine Coast Guard. Sa kada voting center sa Banwaan, 2 pulis ang ipigtaltag asin may quick response team man na nakaalalay. Ang butanteng si Damaria asin Diego kang barangay Bulusan, maski nasa red category ang bilog nindang Banwaan, kampante daan naligtas ang sa indang pagboto sa BSKE. Urog ng matuninong man ang sa indang barangay. Alagad bintahe manggiraray daan na mas pinaigot ang pagbabantay kang otoridad para masyerto ang kaligtasan kan mga siring nindang butante. Dito sa amin sa Bulusan, although ganun nga yung pero dito sa barangay namin, wala namang ganong issue kasi peaceful naman yung barangay namin. Dito po sa barangay namin, wala pong problema. Okay po dito sa barangay namin. Kasi ako siya para sa amin po kasi natural na po yun. Lalo na sa ganitong eleksyon. Natural po yun. Kasi para maging safe rin po tayo. Kasi siyempre hindi natin alam, ganon. Hindi natin nasisiguro. Pero mas okay po yung ganon na mayroong mga kapulisan. Nakatutok man sa Banwaan, sinda Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Obingke, asin Provincial Director kang Albay Provincial Police Office na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. Kung sa impinanginotang kanduang opisyal ang paglibot sa bilog na Libon, ngani personal na mamonitor ang 47 barangay digdi. Sigun kay Obingke, apwera sa mga butante, saro sa pigtaawang panindang atensyon, iyo ang seguridad man kan mga paratukdo, asin iba pang nagpafasilitar kang BSKE. En kaso man may biglang magbutuang kariribukan, preparado man daan bilog na puwersa. Sinanda namin na seguridad sa ating mga kababayan dito sa Libon. I think sufficient enough na masabi namin na maprotektahan natin ang ating mga kababayan dito sa bayan ng Libon. Huwag na po tayong magkumprontahan. Siguro makikiusap na lang ako na yakapin na lang natin ang mga dapat nating gawin, lalo na ang ating bagong administrasyon. Sana manumbalik na tayo sa daan patungo sa ikauunlad ng bayan ng Libon. Sigun man kay Cunanan, sa saindang paglilibot asin pakikipag-ulay sa mga residente kan Libon, mas naging kampante man subot ang mga residente kan Banwaan. Lalo na kang ipasairarom ini sa COMELEC control. Kung sa imparte kay niyang pag-implementar ng curfew hours na ipig-implementar po kang Oktubre 28 na madurar sundo Nobyembre 10. Pon alas 10 ng banggihas ta alas 4 ning aga. Nagpapasalamat po sila, lalong-lalo na ang mga community na talagang nararamdaman nila ngayon ang kanilang seguridad. So comparing naman po dati at tanggap nila at kinakausap namin sila, mga nasa palengke, yung mga nagta-tricycle, nagpapasalamat sila na andito, buhos ang suporta ng kapulisan dito sa munisipyo ng Libon. Pero sa Libon Albay, nakatutok man ang otoridad sa seguridad sa Islam Probinsya kan Masbate, kung sa inanom na barangay ang pigdeklarang nasa red category. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.